Ensemo y'ekiombe ki'abatami be chisegi chi'omwaka bwe 2052, 2053 ime ekaunti ya Kisii nigo baesokire na kogania goakanwa eng'eria yabo ekero batanya goakanwa ang'e emiaka 20 bono. Bakoragwa nomonyakerogo obo ime ekaunti ya Kisii oyio omanyekaine buna Joseph Atambo nigo bono aichaneire nase ki'abatami korwa ase chinsemo chinde chi'ense ya Kenya banyare koba bagokonywa boigo nomorai bw'ense ya Kenya omosike William Ruto na koraria buna abatami bonsi baakanwe ase obomo, buna baganirie neserekari koangoyia, gose baganirie eserekari koangoyia emeroberio y'okoenekigwa. Bethuel Machini nagotomanyia ase enchera oboikeranu. Ensemo y'ekiombe ki'abatami korwa ekaunti ya Kisii nigo baesokire na korua ekerero kiabo gochia ase eserekari y'emaiga y'okombigwa ase egetambe, naboigo batanya koegwa eng'eria yabo gesa chi'esegi chi'omwaka bwe chilifu ibere na isano na ibere, chilifu ibere na isano na isato. Gokwana ase ribaga ri'ekiombe ekio nigo omonyakerogo bw'ekiombe ekio ase erieta Joseph Atambo anya koba gakwerera nigo abange banya koba bakonyora amagani ao ayio bataranya koba goikerania ase engencho y'okorinwa eng'eria yabo. Atambo nigo anya koba gakweneki buna nigo abatami bande ase chinsemo chinde chi'ense ya Kenya banyorire chibesa naboigo endemero Ase barabwo ime ekaunti ya Kisii baombigwe na bakumeti ninki gekogera. Leo tumekutana ili ndio tuwe na mikakati. Tunataka serikali etu, etulipe vile ililipa wale wengine wa Central Province na sehemu za Rift Valley, kwa sababu hao walipewa shilingi 400,000 wakapewa shamba eka 2.5 wakachengewa, wakapewa maji, wakawekewa maji na vile vitu yote inahitajika kwa katika nyumba ya kifamilia. Haya ndio tunataka kutoka kwa serikali yetu. Nigo atamba nyakaba gagoteba nigo omorai bw'ense ya Kenya Omosike William Ruto anyakaba gakora ogochika buna abwo batanyakaba bagakwana banyakaba bagoakanwa egento bakumeire ninki barobwo bataraakanerwa goikera bono iga. Ati tunafanya tumeaitiwa ya kwamba tutasaitiwa hata ulisikia eh, rais mpendwa eh, Daktari William Samoei Ruto tarehe 30 mwezi wa 9 akitangaza ya kwamba eh, waathiriwa wale wote walihusika wali, wali wakati ya 2007 2008 serikali inafanya mikakati ili iwalipe, na sisi tunauliza tuwe ni sisi tuwe ni umoja ya wale tumejipanga tulipwe tufanyiwe kama vile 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 yeye mwenyewe aliahidi. James Obwoge noyomo bwa abatami oyo chilingi chilibu ikomi egento anyakoba gakoeneki ng'a ne chinki mono naboigo namachaya. Mimi ni mmoja yao kwa ile pesa ambayo ilitolewa mbeleni kabisa shilingi 10,000 ndio tulipata. Pesa ingine tulisikia ilikuja mpaka hapa kwa DC tukakuja tukang'ang'ana, tukang'ang'ana kuenda mbele tunaambiwa hakuna jina. Sasa kujiuliza jina inaenda wapi na nilipata shilingi 10,000. Ninaambiwa sio mkimbizi. Pesa hiyo sasa tukafuatilia, kuna wenye ambao wale ambao walitangulia walikuwa ati ni viongozi mpaka sasa ndio wanafuatilia nyuma wenye walikula hiyo pesa. Hatukupata hata hela, ndio walipata hiyo pesa, na ndio tena wanaanza kukimbilia sisi nyuma hapa, wanatufuata nyuma sana, hata wanataka tuingie kwao, na hakuna kitu tulipata kutoka kwao. Pesa yetu walichukua yote. Sasa ni kilio tunalia, serikali itusaidie, waone hii maranguzi wametuumiza, wengine walikatwa mikono, wengine wamekufa, hata wamama walibaki na watoto, pengine wazee wao hakuna. Ase ensemo ende nigo Melanie Sindiga oyomo bw'abatami abakora ase ensemo ya Mbita anyakaba gakoboria eserekari gwesonera gati na kobakonya ere konyora oboene bwabo naboigo koakanwa. Ase bono abatami abwo banyakaba bakoboria eserekari gwesonana gati na kweneki ng'a nkonyora bare oboene bwabo naboigo goakanwa enengo. Ndio tunakimbizwa kutoka, hata mimi naishi huko Mbita, tunakimbizwa kutoka huko. Sasa kuanzia mwaka hiyo 2007 ndio tunasumbuka mpaka saa hii. Kupata kitu chochote. Tunaomba serikali tafadhali etusaidie, etujue na sisi ni waathiriwa. Ndio wengine watoto wao wanakufa. Sasa wengine wanapotelea na wazazi wao, si kupata kitu chochote. Tunaomba tafadhali serikali tusaidie. Na wengine ndio wanatufuata kutoka nyuma, wanaarifu hiki kikundi, lakini ndio tunaomba Mungu. Na sasa hata serikali tafadhali tunaomba mtusaidie kama waathiriwa. Kuripoteria Ensoko TV kuraigo mucho bosongo Nchempethuel Machin.